Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Ambassa naka point o vehicle checking khlaiwi tongmani jorao khungsa bike malkhungo naitugwi manjakha 9 packet bisingo 13.5 kg sidi kwran. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tongnai Tonojit Debbarma mungwi khoroksa sidi baniya khlainaino arrest khlaikha police. Patimungno tei Ambassa thanani OC Nondon Das saka, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Ambassa thanani Mungia kamini simi Ambassa phaising thangwi tongo khungsa bike malkhung bai sidi kwran twlangwi. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe no Ambassa thanani police ni twidulmung bai Ambassa naka point no naichom sogwi tongmani. Abai jorao no nugwi mankha a bike malkhungno. Aboni yagulo a bike malkhungo naitugwi manjakha 9 packet bisingo 13.5 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hatio hati dor 2 lakh hai wnganw hwnwi sakha police. Abai kheno patimungo kwrwngjak tongnai Tonojit Debbarma mungwi khoroksa borokno arrest khlaikha police. Ambassa পুলিশ স্টেশনে একটা খবর আসে যে একটা bike, Honda bike, মুঙ্গিয়াকামির দিক থেকে আসবে এবং ওই বাইকের যে রাইডার, সে কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম নিয়ে আসতে পারে। তো সে অনুসারে আমাদের একটা আমবাসা পিএসের টিম সেখানে অ্যাম্বুশে যায় এবং বেতবাগান নাকাতে অ্যাম্বুশ করে। তো কিছুক্ষণ পরে আমরা ইনফরমেশন অনুযায়ী আমরা বাইকটাকে ডিটেন করতে পারি এবং বাইক রাইডারকেও ডিটেন করি। তারপরে তার কাছে একটা পিট্টু ব্যাগ ছিল, ব্যাগটা আমরা প্রসিডিওর মেনে এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের সামনে আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পরে তার পিট্টু ব্যাগের মধ্যে আমরা 13.5 কিলো ড্রাই গাঞ্জা উদ্ধার করি এবং আমরা সিজ করি। তার নামটা? এটার নাম হলো তনুজিৎ দেববর্মা, তার বাড়ি জিরানিয়াতে। স্যার, বাজার মূল্য আনুমানিক কত? বাজার মূল্য 2 লক্ষাধিক টাকা হবে। Abai kheno paithago Tonojit Debbarmani mungwi NDPS Act tei Motor Vehicle Act kerongo khlaijakha FIR. Phasalo police remand sanwi bono Hangkotor nogo tisanai police. Ambasani simi Biplabni kokthum, Chini Khorang.